Di'ak, maluk haree-na'in sira, daudaun ne'e sarani sira husi Sentru Pastorál Kakaulido halibur hamutuk hodi selebra no halo mós animasaun, hodi selebra loron ikus ba loron Na'in Feto nian. Além de mós loron Santíssima Trindade. Xefe. Sin. Xefe, bele. Sin, xefe. Bele esplika badak de'it kona-ba atividade ida ohin nian ne'e. Ida ohin kalan importante tebes, ba enserramentu tersu vizita Igreja Na'in Feto iha fulan Maiu, ba grupu adorasaun. Iha adorasaun ba kalan importante tebes, liuliu adorasaun sira-nia sentimentu, kle'an vida espirituál nian. Durante fulan ida la'o, hanesan ne'e, lori sarani sira atu besik de'it, besik de'it ba Maromak, liu husi orasaun ne'ebé ke durante kalan tolu resin iha fulan Maiu ne'e, hamutuk ho ita Na'in Feto, sá hala'o, sá orasaun, atu husu nafatin ba Maromak, Deus Jesus Kristu, atu hasai grasa, pás, unidade, fraternidade, maibé mai sempre ne'e, ba ida-idak nia an, ba família, i mós ba komunidade rasik, i mós ba parókia, ba dioseze, i mós ba povu. Sin, iha Sentru Pastorál Kakaulido ne'e kala kada fulan Rozáriu ne'e, iha fulan ikus sempre halo hanesan ne'e ka foin mak ne'e? Iha ne'e, konforme ba sarani sira-nia preparasaun. Haree mós kondisaun sira. Maibé iha animasaun ne'e, iha intensaun para ita hakarak dada sarani sira. Simplesmente para iha intensaun dada sarani sira para besik de'it. I mós bele ita bele fali atividade sira mak ita prepara, atu bele dezenvolve iha sentru nia laran. Ita bele responde ba atividade husi parókia, ao mesmo tempo mós ba atividade liturjia sira, i mós atividade sosiál. Sin, mensajen ikus ba iha sarani sira iha sentru ne'e, ho animasaun ohin bele la'o ho di'ak to'o remata. Iha esperansa katak animasaun bele kria unidade. Unidade, liuliu pás, dame, no domin ba sentru ne'e, i ba ida-idak nia an, ba família tomak, ne'ebé mak ita-nia Santa Terezinha Menino Jesus. Obrigada barak, xefe. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ne'e mak esplikasaun husi xefe Sentru Pastorál Kakaulido nian ba iha kalan ida-ne'e. Ya, hanesan mós ita-boot sira ohin rona direta esplikasaun xefe, ne'ebé esplika klaru katak animasaun ida-ne'e hodi dada mós sarani sira oinsá atu hametin liután sira-nia fiar ba iha Na'in Feto no mós ba iha Maromak. Hanesan ita-boot sira haree, maske kalan maibé sarani sira sentru ne'e nafatin halibur malu hodi, ami só hakarak informa ba ita-boot sira katak hanesan sira halo serimónia animasaun ida-ne'e, sira halo uluk orasaun reza ikus nian no lori Na'in Feto tau iha fatin, depois remata halo orasaun ou reza tersu, sira kontinua ho animasaun. Di'ak, tuirmai grupu Santa Lúcia nafatin, ha'u husu ba dançarina sira atu mai iha oin ona, eh. Oh, deskulpa, deskulpa. Lae, ami konvida fali be Domingo Sávio, lae. Grupu husi Domingo Sávio nian. Bele mai iha oin, eh. Di'ak, mai ita basa liman hotu ba alin dançarina sira, atu nune'e sira bele semangat liután, eh. Oke, múzika. Mental. Mai ita basa liman hotu. Alin sira-nia talentu ne'e kapás tebes. Sira-nia kanota kuang ne'e apa? Iha tuirmai bolu fali dansariña sira husi grupu Santa Lúcia, bele hakat hotu mai ne'e. Di'ak, atu aprezenta uitoan kona-ba materiais ne'ebé maka Santa Lúcia uza, dansariña sira uza, tanba ida-ne'e aprezenta hanesan ba ita-nia talentu de'it, tanba ida-ne'e ami sei uza bikan, tanba la fatin, ba materiál sira-ne'e seidauk iha tanba darurat, entaun ami sei uza de'it ida-ne'e. Di'ak, be mic ohin konekta la butuh ne'e ajuda taka lai. Mai tan koru, mai tan koru, mai tan koru. Imi klaran ya, para o sini lama ya. Imi prepara an ya. Oke, mai ita hotu basa liman ba grupu Santa Lúcia. Oke, di'ak, ikus taka tan ho grupu Santa Lúcia ba alin ki'ikoan sira atu hananu ba taka ita-nia abertura ida-ne'e. Iya, ini, ini, ini. Ah, ini, ini. Oke. Formal di dia. Formal di dia, formal di dia. Situasi di grupu Santa Lúcia, tanba kestaun tempu. Mau sona to prepara hotel sudah. Ida, rua, tolu, empat. Nune'e Apu Marcelino bele tama ba ita-nia alin sira hodi taka abertura ida-ne'e. Oke.